akabethwa mani uParanation lo wami ifoni yami ndithi charge abethwe mani lo mngani balilitha yini ewe zange ndambona umakazi onjeya wazi ikarate ngongathi usuke eChina hayi ungazogeza ngomakazi babantu apho ingasikaphumele kuwe lo makazi lo nansi into enidume ngayo nina nanso into enidume ngayo kukuhleba nina mina ngenza ngalutho mina ngenza nganix nje incwadi yemibongo page 66 ubomi buhamba njengomoya afunde khona omnye wenu khawulezani ubomi buhamba njengomoya abuhambi abulindi mntu namhlanje siyahleka ngomse kusenokuthi kube lusizi inzimanyani mntasekhaya ungazibona sincumile nje kanti siyadleka Tako Miss Jake soze ba understand ke lonto leyo akhava umlomo wena mani relate manje lento bethe manje relate manje lento le wathi nosizahara wathi ufuna bomeleleyo naxesha lo relate kwakho mina cifa ngwe wathi relate hayi man kafunde wena funda ilanga liyaphuma liphinde litshone njengamathuba ebomini bethu ungalilahli ithemba mhlobo wami kuba nokusa kuza nokukhanya hamba phambili ungajongi emva amaphupho akho mawakhokele nokuba indlela inzima kangakanani impumelelo ilinde phambili nanso ke ndicabisa kutheni le mpumelelo izandelinda phambili ingalifumani ngoku kutheni le nto funeka indilinde phaa phambili kodwa ndiyaphela ngoku hake lokho ngofuna kuyileqa andidine kuleqana naye hayi imibongo ke ibaluleke kakhulu 12C especially kulo term 2 because nizawubhala ngayo ibaluleke kakhulu iyafuna uba niyifundisisise kakuhle nikwazi ukuhlalutya so uthini umxholo wanombongo bethunani I think this poem motivates people to not surrender. Okay, so umbhali uthetha ukuthini xa isithi ubomi bunjengomoya? What does he mean xa isitsho? Ma'am. Yes, ma'am. Yimani lithi sikhe sinikulilitha i-chance. Lula nje lento medemi ngacaciswa la ngumntwana kaSecret. Ithetha uba ubomi abuzazi babona uba bufunani. Buyavathula nje espacing. Wayibeka ngikwanzilile mntana sekhaya. Okay, so kutheni umbongo uthelekisa ilanga nobomi? Kaloku xa kuthelekiswa bedemi ufuna kuliwe. Hayibo, ufuna kuliwe. Suka, soloko wacinga ngefight. Uthini umyalezo specific wena sinesipho manje? Ubona lamagama enu. Uthini umyalezo ntombazana nje? Walombongo. I think ma'am that isukoyisakala. Qhubeka iya phambili. Enyamezeleni ukhona umvuzo. Okay. So ke bethunani ndisifumene isaziso sika Azola njebe absent nje namhlanje. Ndiyacela bethunani ndiyacela 12C ndiyaxelenisa ukuba xa umuntu engazukuza esikolweni makazazise. Siyavana 12C. Xa umuntu engazukuza esikolweni makazazise angavela nyamalale nje. Asizuvana xa niqhuba njalo. Kuzokwenzeka ntoni ifasazisi medem? Uyachaphazela ireport yakho kaloku lonto leyo. Anyway nifundisise lombongo bethuna nina. Nansi uphinda kuyele kuwo. Xa nifike emakhaya nenze sure uba niyawufundisisa lombongo because Miss Jack akabuyeli topuwo. Kaloku medem ireason yoba uqeshwe as a teacher medem kukuba usiteache even does he understand usiteache 50 times or above so that he understand or ayiphinda so that he understand as a student. Yebo. Hayi noba sendingu ayi wenu kaloku. Ma'am kunini ndathi ayingo ayi AI. Jonga faka engqondweni lento kumu Miss Jack. If into ndiyayiteacher apha then now you understand uzawuzi-understandela wena. Kanti ifake ngoku. Bhayi. Bengisatsho le guide bana umntana ubethi. Athule.